Nos aki nan for di Simon Antonio pa otro situacion di mini dump. Esaki ta net otro banda di e cura di airport. Net e parti scondi nos por bisa e caya nan cu niun hende ta wak. Esaki ta un mini dump cu tin kinan. Esaki ta uno reciente, pues nos a haci e descubrimento aki. Naturalmente nos a informa na e comunidad di e situacion lamentabel. Wanneer bos por wak cantidad di sushi tin kinan. Karton, kaha, bleki, sushi ku ta hon tirá einan, sako, pero no tin nan so. Nos ta kontinuá kinan riba e kaminda di tera kinan i boso por wak tin mas i mas sushi, asta sako tirá hon bentá, pampers, kahanan bieu, tur tipo di sushi ku nos por asumí ku ta di un kas pasobra nos por asta Kosnan doméstiko ki nan tirá, kosnan ku a ser usá i despues a ser desechá ki nan na Simon Antonio. Esaki ta nèt ne e patras di e kurá di airport, nèt un tiki promé ku yega e aeropuerto privá. Pero no ta kinan e ta stòp, nos ta sigui kana i tin mas, tin mas sushi kinan nos por wak, tin asta maleta, maleta bentá, sushi di kas. Plastic, hasta ven bieu tin bentá, taira di bais. Pues e ta lamentabel pasobra no par dia pasá a ser anunsiá ku e zona di desperdisio na Barcadera a keda habrí ofisialmente, pero e minidumpnan rònt di Aruba tei, nan tei i mester bin ku un plan pa asina hasi Aruba limpi i asina tambe krea konsientisashon ku e personanan mes bai depositá nan sushi na e zona di desperdisio ku ta uno kompletamente gratuito. Mientras tanto nos lo sigui trese e kobertura di loke ta e mini dumpsnan rònt di nos isla i asina informá pueblo di esaki. Ami ta Ken Valderrama huntu ku Benny Lee, 24 ora dot com.